Намаз бек сыйлы затдыр, намазны къылмаса ярамай. Бизин намаз къылмакълыгъыбыз, Аллагь булан аралыгъыбыз, бизин намаз къылмакълыгъыбыз бизин гюнагьлардан тазалайгъан иш, намаз къылмакълыкъ бизин гюнагьлардан сакълайгъан иш де дюр, тазалайгъан иш де дюр. Гертиден, адам гьар гюнде беш намаз бар борч. Шо гьар беш намаз къылгъан сайын, гьар намазын тюз кюйде, тарыкъ кюйде къылса адам, шо гьар намаз адамгъа иманын янгыртып тура, иманын янгыртып тура. Ва гюнню узагъында любой заман адам оьлюп къалса, любой заман оьлюп къалса, адам иманы булан оьле. Шу намазланы тийишли кюйде къылып турса адам, тийишли кюйюнде. Гьали шоланы гьакъындан сёйлеме башлажакъ. Намазны гьакъындан сёйлейген бёлюк озокъда башгъа бёлюклерден уллу. Неге тюгюл эсе де, намазны шартлары бар, намазны рукнулары бар, суннат намазлар бар, борч намазлар бар, намазны